Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i dziś opowiem wam o wymianie polsko-niemieckiej, w której miałem okazję uczestniczyć już po raz trzeci jako pomoc i wsparcie techniczne przy realizacji wspólnego projektu dziennika telewizyjnego, który został opracowany przez grupy niemieckie oraz grupy polskie. Tym razem poza oczywiście głównym projektem filmowym uczestnicy wycieczki mogli odwiedzić niezależną telewizję lokalną w Radomsku, której to mogli zobaczyć dokładnie studio, kamery, lampy i wszystko co jest w studiu oraz dokładnie pokój emisyjny. Mogli też pozadawać pytania, no i w sumie dowiedzieć się wszystkiego, jak działa telewizja, jak wygląda praca w telewizji, jaki sprzęt jest, no i jak to w ogóle wszystko działa oraz to jaką drogę musi pokonać obraz kamery zamieniony na cyfrową falę radiową, która idzie po całym systemie dystrybucyjnym za pomocą telewizji kablowej czy telewizji satelitarnej oraz cyfrowej telewizji naziemnej. W studiu oczywiście można było usiąść i poczuć się jak prawdziwy prezenter telewizyjny. Po przejściu do pokoju emisyjnego można było się dowiedzieć, jak wyglądała na przykład kiedyś realizacja programu na żywo, a jak ona wygląda na przykład teraz. Czyli mam na myśli automatyzację, nowy sprzęt, który umożliwia znacznie więcej niż to było możliwe kiedyś. Myślę, że ta wizyta, choć nieco trochę krótka, myślę, że była bardzo dobrym doświadczeniem dla naszych gości, którzy realizowali projekt wideo, tym bardziej opierający się nie o kulinarne projekty, tak jak było to rok temu, a tym razem o dziennik telewizyjny, który składał się z newsów z Niemiec oraz z newsów z Polski. O tematyce szkolnej, ale nie tylko, na przykład była też prognoza pogody. Po wizycie w niezależnej telewizji lokalnej wszyscy udali się do szkoły, gdzie zaczęto pisać w zasadzie ostatnie poprawki do scenariusza i w zasadzie zaczęliśmy już wszystko realizować. Jeśli chodzi o mnie, poproszono mnie, bym dołączył do projektu, by pomóc ogarnąć to wszystko technicznie, czyli ustawić kamerę, ewentualnie lampy i tak dalej, podpowiedzieć jak to mogłoby wszystko działać. Jedyny taki problem jaki mieliśmy to chyba brak promptera, który troszeczkę utrudniał czytanie i patrzenie się jednocześnie prosto w kamerę. Ale rozwiązaliśmy to w bardzo prosty sposób. Były 3 kamery, jedna kamera, która była równo z ekranikiem ustawiona, na którym wyświetlał się tekst. Był jeszcze zapasowy Canon, no i był jeszcze jakiś Lumix czy coś takiego, ale nie wiem czemu go tam nie ma. Tyle jeśli chodzi o tegoroczną wymianę, tam jeszcze mieli swoje inne atrakcje, wycieczki, takie inne rzeczy. A teraz jeszcze wam powiem troszeczkę jak to wyglądało na przykład rok wcześniej. Mieliśmy dokładnie projekt kulinarny zakładający gotowanie różnych potraw polskich i niemieckich, różnych takich tradycyjnych, żurki i te inne sprawy, czy coś takiego, bo ogólnie rozpakowywaliśmy wszystko. Mieliśmy 3 kamery, oczywiście grupa niemiecka też przywiozła swój sprzęt, więc sprzętu było całą masę. Były 2 kamery na osobę plus jeszcze ogólna kamera, która nagrywała 2 na raz. Dźwięk był realizowany na mikroportach, jednocześnie na starynkach i na Sony. Dzięki w zasadzie grupie niemieckiej, która przywiozła sprzęt, mogłem nagrać właśnie też test recenzji właśnie tych mikroportów, które możecie znaleźć na kanale. Dźwięk, jeśli chodzi o to, były realizowane osobno jedna kamera nagrywała, osobno druga nagrywała, więc były potrzebne klapsy, które synchronizowały wszystko. Przyjechał też do nas NTL, wtedy nagrywali wywiad o tym wszystkim, całego newsa. Mogę wam jeszcze powiedzieć o podglądzie, który jest na drugiej kamerze, który właśnie widzimy. Jest to podgląd dla operatora, który jest po lewej, żeby nie nagrywał dokładnie tego samego, co było nagrywane drugą kamerą poprawnie. Każdy z grup miała swój projekt, swój pomysł na nagrywanie, była dowolność, każdy mógł nagrywać co chciał, jak chciał, tylko trochę czas to ograniczał. No, później jeszcze odwróciliśmy kamerę, żeby było widać, co się nagrywa. No więc myślę, że w tym odcinku będzie to wszystko, więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, no i trzymajcie się ciepło do następnego odcinka.